Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Chiti niphai hini arni All Party Hills Leader Conference Rotchari asong ahin pen arnisi apharman Phelangpi along kachesong asai kedeng. Lakha ingkoi Baithalangso LAC APHLC ahin pen kachepatirpi pon bangso arnisi apharman kachesong asai kedeng along APHLC tiripi Maiphu J I Kathar kachetongdun along Kursing Timung pen danglok ke-ongdung APHLC asong atum chetodunsi kachesong ardi pidun. Bangso kachesong ahut jasemet Kopili constituency arlo PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan prapjin pen tharli nangji. Palm oil plantation aphan pura West Karbi Anglong alongle Godrej company aphan NOC kipi che-en nangji. Amri constituency along hydel pump project ington nangji. India Constitution along ketokdak Article 244A nangpachunpi serak nangji lapen Sixth Schedule along paragraph 2 sub paragraph 7 abang pachunpi serak nangji pura kadokave ason son pho aputhak kehang padopon. Kedamtang apor ahut KAAC atum lamchak kachipi ateng pen nonpu anta tharli haihedetlo. Assam angkang along aron re pen longle kacherai atum aphan Assam sorkar atum ketharli asai klembomlo. Bonta Karbi Anglong PGR VGR alongle along kedo atum aphan abangke tharli pon haihedetlo pusi Baithalangso LAC maiphu Bikram Hanse pen ningjepon. আজি আমি All Party Hills Leader Conference, Vothatlangso LAC, নেতৃত্ব, under the leadership of John Ingti Kathar, IAS retired officer, আমি এটা সিদ্ধান্ত ল'লোঁ যে আমি protest, sit-in demonstration program আমি ল'ব লাগিব। কাৰণ এই PGR, VGRত eviction কথা কাউন্সিলছে এচুৰেঞ্চ দিলে within 90 days ভিতৰত ইভিকশ্যনটো কৰাই দিম। আৰু PGR, VGR আণ্ডাৰত যিমানখন গাঁও আছে, কি আছে, এইবিলাক ফেন্সিং কৰিবলৈ কিবা কাম কৰি চব নাটক দেখাই দিছে যোৱা এক বছৰ, ডেৰ বছৰৰ ভিতৰত। চ' এইবিলাক নাটক এতিয়া আল্টিমেটলি কি হৈ আছে? Kachesong ahut APHLC Rotchari asong aphan aning kachethe sarpi sarpo do-an chetongdunsi mesen ingsamjin pen arnisi apharman kachesong asai kedeng mesen pen pachunpon. জনক 2 বছৰমান আগতে, 3 বছৰমান আগতে মাষ্টৰ এপইণ্টমেণ্ট কৰিছিল। তাৰ ভিতৰত ট্ৰাইবেলসকলক মাত্ৰ 62 জনক ট্ৰাইবেলসকলক দিছে। তাৰ মানে আৰু তেতিয়াহ'লে তেওঁ একোৱেই নোৱাৰে। ডিফুত এতিয়া এটা অভাৰব্ৰিজ বনাইছে, তাত যিমান লেবাৰ আছে চব বিহাৰৰ পৰা, কাৰ্বি এজনো নাই, ট্ৰাইবেল এজনো নাই তাতো। তেতিয়াহ'লে তেওঁ এই কৰ্পৰেট আনি পেলাই তেওঁ কিবা এটা চাকৰি দিব পাৰিব নেকি? এইটো অসম্ভৱ কথা। সেই News report, KTV News. West Karbi Anglong District ahempi Hamren Rongsopi along Assam Mala 2 atovar kaselam ponbom along lang kipi pon kavedet ajok kaike amat aduk tokmonsi rat kedo kedam sungpik khangjanglo. Tovarpi kaike amat aduk ketokmon ajok lo kecharli klembang osomar atum arnivang kachingthang uniform do-an ta hem pen kepar ahut le lokplan seta school ahem kele ahut lapen methang ahem kachele ahut abangke tovar aduk kebondun ajok akelok adim ake-er ansi chepangset an. Birta kelong ateng ke penang an arleng kethe atum pen tovar lang kipiverji aphan hukum pipon. Bonta alam karjudordedetsi tovar abangke kaike amat longle aduk patokmonsi padokok. Laso ajok kaike kacheleng arat atum abangke tovar aduk charsi ponnang pensi nahok setame pale dam nangkok. Tovar chonoi noi angko gari motor la non roma arni pini kedam ta itum pikaru. Osomar kandang lok lapen itum la butu kevek atum, kaching nang kedam atum anta sakit satu lasi arni lang. Lang nangdung tiga hari, kosote ini ripar lo. Tangkundun kevan, par ke la, Itum kidi itum la osomar atum anta keso la aduk pini mukha bang do lasi lang nang api ver asonte tovar kedo kedam ahubidha bichari. Accha, lang kedungve abang ke ladak Hamren town along abang ke chu malom apo la rongphung program malom si dung sui prai chon na seta non irui bak apor dokoklo dak. Rongphung program mane CM. Program mai si dung chon na. Pare non apian ke dung kon pedalo la main road an ya. To aphrang abang ke man tuni pen pipi he, seta arnivang pipi ponlo abang ke, thek pon nangle. Laso pen. Pen pipi pipi. Lasonsi methang adim along lahai kesung kachetong pon along Hamren Public Work Department Executive Engineer Phaguna Timung pen sitame labangso aphuthak ardi pidun asonte mesenji puta havar arat pen chethan rinti. Lasi Hamren ahavar along kedo arat kesung along local MAC Headsing Rongphar lapen PWD Hamren Division along Engineer SO atum havar arat akesung along langdun pame nangji pusi pherangke athengno pen pachini. Apor pusitame army pump se ke kali, lasi la aduk abet abang ajoine rat atum la dukan kulat pen kedo pen ke kedanglok, la rat atum kedam kevang school student pen kedanglok atum abang ke penang an la aduk abet abang kasiksak dolo, lasi labangso NN Construction along komat ma labangso in charge alanglitum sitame rat aphan kapasungsedetji aphan abang oversight lapu kosonlo, labangso aduk abet kapaveji aphan abang ke adap arningsam abang langpi asonte me party pu, lasi kadokave sitame kethek muchot atum abang ke phone pen pusitame birta nangpo labangso alang adap arningsam kapaleji aphan lapen nelitum sitame ladak. Chandra Singh Ronghang report, KTV News. Angkur mate lake isi a Religio Cultural Organization of Karbis atum pen paterpi ponsi pini West Karbi Anglong Hamren District Commissioner Sarangpani Sharma aphan kepanong pinpur alo pi pajirdam. Pinpur alo along aningkanvang sitame Durga Puja ketalon det pen idol mate murti langroi along kejokdam pen Kopili aroi adolong along kedam kevang arat aphan kekhangpring asonsi theklong. Keche kebi aso angtan pen kevang pen ladak Karbi Anglong arlo amethang aron ajutang ketalon pen tovar kerang khapet pen kacheleng kesung nang kachetong aningkan ta do. Laso kepejokji aphansi hamphang asong Angkur atum pen paterpi ponsi pini pinpur alo pi pajirdam. West Karbi Anglong angkangpi Karbi lapen akhei kaprek atum ta Kopili aroi adolong pensi parai chekap ponlonglo. Labangso adolong isivet alongsi keso ke-un-e pen chenglok sonsuri akam aphan sitame chedam chevang ilonglo. Murti lang kejok mate lang kelo arni kangthim tovar kerang khapet pen pharo suri armu aphan thedung kacheleng akesung chetong nanglo. Durga Puja ketalon kejut arni havar kaprek kaprek penta murti vansi Kopili aroi dolong along nangkejok ke netum kroikre pusi Angkur hamphang asong pen jongpon. Pinpur me hako penta Karbi adhorom kekroi anparta adhorom kaprek atum sitame Kopili aroi aphan ali jam sarpo aphan kangduk kardom atum do. Kopili aroi along murti kejok pen kepasa-ur apot netum lapen adhorom aphan ning nangpa-oi lak chot kalisi monit aphan pasunglo. Halapu langroi kepasa-ur along longle marat mareng lang along kereng api aphan ta murti kejok pen rong along chemical ason ason kejok pen lang a-ok aphan pathi. Lahai akesung keche kebi atum kevang pen akesung kachetong nang ajok prapjin pen havar arat aphan mathara kedam kevang kepasiksak sedetji anparta murti kepejok longledetji aphan DC Sarangapani Sharma aphan pinpur alo kipi pen choningri. Jongsi patoite pen klembom lang pulote High Court along PIL sitame kipidamji aphan Angkur abidisar Sarsing Engleng pen pherangke angno lamthe jai. Nelitum ta komathabom chingvai bonon la nelitum Angkur pu klemrapet ajirpo jir atum anta nelitum mathabom labangke nelitum japnon lake nelitum aron barim atum kekroi Arnam pu alangroi penaklo apotsi non Allahabad High Court pen amat tame Ganga alangroi along 1 kilometer 45 ajak abangke chiprin chiphlong klem longle pu High Court pensi isi verdict pidet. Pulotangte same lata nelitum abang isi sacred a-river lo ba sacred isi place lo. Pulotangte nelitum ta Arnam pu kekroi alangroi penaklo lake. Laso apotsi dak abang ta Allahabad along jongsi klem un pu dak ta klem un nangpo. Tamane a-process abangke nelitum Guwahati High Court sitame lake PIL pi lake pi aphan ta chingvailo lapen PIL sitame nelitum pipo lake. Je dak abangke mane chiphin chiplong klem longle pater longle laso langroi kipu bat. Labangso ajoine me kebi along Angkur Amei pu Longsing Enghi, Kongchunbang Robin Enghi, Bidisar Sarsing Engleng pen kechenglok ongdung kethurmi a-ove riso ejang atum chetongdunsi ardi pidun. Nelitum ta komat thabom chingvai bonon la nelitum angkur pu klem rapet ajirpo jir atum anta nelitum mathabom la abangke nelitum japnon lake nelitum aron barim atum kekroi arnam pu alangroi penaklo apotsi non Allahabad High Court pen amat tame Ganga alangroi along 1 kilometer phli pho ajak abangke chiphin chiplong klem longle pu High Court pensi isi verdict pidet. Pulote Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, KTV News. Pini abirta abangke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.